ストルテンベルグ事務総長のリーダーシップによって、NATO がインド太平洋地域に関心を深めていただいていることを歓迎いたします。Against such a backdrop, we welcome that NATO is deepening its interest in the Indo-Pacific region under your leadership. 本日は日本と NATO の関係を一層進化させるべく、今後の協力強化、さらに地域情勢についても率直に議論をしたいと思っています。Today, with a view to further deepening Japan-NATO cooperation, I look forward to our candid discussions on a way forward, as well as other regional issues. Thank you so much, Prime Minister Kishida. It's great to see you again, and I really appreciated our meeting in Madrid last year, and that demonstrated the importance we attach to the partnership with Japan. どうもありがとうございます。非常にまた再開マドリード以来に再開できて大変嬉しく思います。昨年はしてその時にも日本と重要なパートナーシップを認識いたしました。And among our many partners, no one is more capable and closer than Japan, and we think that in a time where we see that authoritarian powers are coming closer together, it's even more important that NATO allies and Japan, a country that believes in the rules-based international order, freedom and democracy, that we all stand together. その意味でこの日本とのパートナーシップ、大変重要でありますし、我々の能力、そしてまた今月の形を取りたいと思います。ですから、このような権威主義体制の力を持っているような時代においては、本当にNATO大国同盟国および国際的な協力ということで、日本などと非常にそういった国を持ち、さらにこの自由で開かれた民主主義を守っていかなければならないと感じております。And let me also thank you for your very strong position on the war aggression by Russia against Ukraine and your substantial support to Ukraine. これをお借りしてこれを申し上げたいのは非常に強い立場でこのロシアのウクライナに対する軍事侵攻に対しまして非常に多大な協力ご支援をいただいたことを心から感謝申し上げます。The war in Ukraine demonstrates that our security is interconnected. What happens in Europe matters for this region, for Asia, and what happens in Asia matters for Europe. そしてこのようなウクライナに対する軍事侵攻が証明したことは、やはりこの安全保障というものは、すべて地域間で相互関連、連携があるものという形で、ヨーロッパで起きていることは、このアジアにも影響があります。また、アジアで起こることは、やはりヨーロッパに対しても大きな影響があることなのです。So thank you so much for hosting me and my delegation. I look forward to further strengthening our partnership, our cooperation, and I appreciated the landmark event that we had all our Asia-Pacific 4 partners in Madrid at the summit, and my intention is to invite you also to come to the next NATO summit in Vilnius in July this year. このような形で私と岸田代表団に迎えてくださったことを大変心からお礼申し上げます。またこのような力強い協力体制に関しては非常に私自身も感謝していますが、非常にありがたく思うので、このアジア太平洋をマドリッドの首脳サミットの時にこういった国々とのサミットで力強く連携を取れたことが大変嬉しく、また次回のサミットにもこの国の7月に実施いたしますので、その時またお迎えすることを私は歓迎してお待ちしたいと思っております。ありがとうございます。はい、ストルテンベルグ事務総長の、6年ぶりのご訪日を心から歓迎いたします。日本にとって NATO は基本的価値及び戦略的利益を共有する重要なパートナーです。国際社会がポスト冷戦期の終わりという歴史的な転換点を迎える中、昨年には
私が初めて NATO 首脳会合に出席をし、今年はストルテンベルグ事務総長を日本にお迎えするなど、日本と NATO の関係は大きく進展をしています。本日の協議においては、予断を許さないウクライナ情勢やインド太平洋情勢を踏まえ、自由で開かれたインド太平洋の実現を含む法の支配に基づく自由で開かれた国際秩序の維持強化のため、日 NATO 関係協力をさらなる高みに引き上げていくことを確認をいたしました。具体的にはサイバーなどでの協力を一層進展させること、さらに安全保障の裾野が広がる中、重要新興技術、宇宙、偽情報などの分野でも今後協力していく重要性を再確認しました。そして今回のストルテンベルグ事務総長の訪日や昨年の NATO 首脳会合へのインド太平洋地域のパートナー国の参加等に象徴されるように、NATO がこのインド太平洋地域への関心と関与を深めていることを歓迎をいたします。こうした関係の緊密化を踏まえて、日本は独立した NATO 代表部を設置いたします。NATO 理事会会合や NATO 参謀長会合への日本の定期的な参加を検討するとともに、日 NATO 間の緊密な意思疎通を推進していくことを確認いたしました。また、私から日本の新たな国家安全保障戦略について説明をし、ストルテンベルグ事務総長から指示をいただきました。この後予定しておりますワーキングディナーでは、欧州とインド太平洋の安全保障は不可分であるという認識のもと、ロシアによるウクライナ侵略に対する対応や、東シナ海、南シナ海における力による一方的な現状変更の試み、核・ミサイル問題や拉致問題を含む北朝鮮への対応等のインド太平洋情勢についても議論を行うことを予定しております。また、本日の協議の成果として、日 NATO 協力を強化し、新たな段階に引き上げる共同声明を発出したいと考えております。Prime Minister Kishida, thank you for the warm welcome. It's a great honor to be with you in Tokyo today. No NATO partner is closer or more capable than Japan. Our cooperation is rooted in our shared values and our shared vision of a free, peaceful and prosperous world. We meet at a critical moment for NATO and for Japan. Beijing and Moscow are leading an authoritarian pushback against the international rules-based order. The Indo-Pacific faces growing challenges, from China's coercive behavior to provocations by North Korea. And in Europe, Russia continues to wage its brutal war of aggression against Ukraine. This war is not just a European crisis, but a challenge to the world order. We agree that transatlantic and Indo-Pacific security is deeply interconnected. What happens in this region matters to NATO, and what happens in Europe matters to you. If President Putin wins in Ukraine, this would send a message that authoritarian regimes can achieve their goals through brute force. This is dangerous. Beijing is watching closely and learning lessons that may influence its future decisions. What is happening in Europe today could happen in East Asia tomorrow. So we must remain united and firm, standing together for freedom and democracy. I strongly welcome Japan's strict sanctions against Russia and your significant support for Ukraine. Earlier today, I visited Iruma Air Base and saw for myself the Japanese cargo planes transporting life-saving aid to the Ukrainian people. Japan also leads diplomatically as a non-permanent member of the UN Security Council and by holding the presidency of the G7 this year. Prime Minister, we spoke today about your new national security strategy and national defense strategy.
I strongly welcome these strategies and that Japan is raising its level of ambition, including with new capabilities. And your plan to reach the NATO benchmark of investing 2% of GDP in defense in 2027. This will make your armed forces among the best funded in the whole world. It will bolster regional security and help realize Japan's vision for a free and open Indo-Pacific. Your strategy recognizes that China's behavior is a matter of serious concern. NATO agrees. China is substantially building up its military forces, including nuclear weapons, bullying its neighbors and threatening Taiwan, trying to control critical infrastructure and spreading disinformation about NATO and the war in Ukraine. China is not our adversary, but we must understand the scale of the challenge and work together to address it. Prime Minister, we also share deep concern over North Korea's provocative behavior, including its nuclear activity and ballistic missile tests. We continue to monitor the situation closely and call on Pyongyang to comply fully with international law. North Korea has also delivered rockets and missiles to the Russian Wagner Group for use against Ukraine, demonstrating once again how the security of the Euro-Atlantic and the Indo-Pacific is interconnected. In recent years, NATO and Japan have taken our partnership to the next level, including on cyber defense. We share information and expertise. Japan participates in the NATO Center of Excellence on Cybersecurity in Tallinn, and Japanese cyber experts recently trained with NATO allies in Cyber Coalition, the world's largest cyber defense exercise. We also cooperate on maritime security. Last summer, NATO and Japanese vessels exercised together in the Mediterranean, and Japanese liaison staff work at NATO's Maritime Command in the United Kingdom. The joint statement we agreed today sets out our plan to continue strengthening our cooperation. In a more dangerous world, no country can afford to stand alone. So NATO deeply values Japan's contributions to international peace. And Japan will always have a strong partner and friend in NATO. So Prime Minister Kishida, thank you again for your warm welcome.